Polska, Litwa, Łotwa i Estonia zgodziły się wycofać z konwencji ottawskiej, międzynarodowego traktatu zakazującego używania min przeciwpiechotnych. Decyzja ta jest reakcją na rosnące obawy związane z zagrożeniem militarnym ze strony Rosji dla sąsiednich krajów. Premier Łotwy oświadczyła, że projekt zostanie przedłożony w przyszłym tygodniu parlamentowi, który podejmie ostateczną decyzję. Mēs nebūsim ne pirmā, ne pēdējā valsts, kas izstāsies no šīs konvencijas, un tāpēc arī šodien pēc 4 aizsardzības ministru tāda ierosinājuma esam ministru kabinetā lēmuši, ka mēs uzsākam procesu, lai mēs varētu izstāties no Ottavas konvencijas, un ārlietu ministrija līdz nākamās nedēļas ministru kabineta sēdē. Szefowa resortu obrony Litwy podkreśliła, że wspólna decyzja wysyła silny sygnał polityczny. Kai visas regionas, vis tik tai visi gynybos ministrai vienu metu ištransliuoja vieningą žinią, tai strategiškai, man atrodo, daug aiškesnė žinutė, kaip mes rimtai žiūrime į atgrasymą ir savo sienų gynybą. Finlandia może być kolejnym krajem, który zdecyduje się wycofać z traktatu. Władze w Helsinkach rozważały już taką możliwość wcześniej.